Nau mai ki te hōtaka o Kimikimi i te Mate. Ko te pāpā kei te awhiawhi i te tama. Ko te tama kei te awhiawhi i te pāpā. Engari ko haria te pēpi ki wāhi kē. Auē! Kua ngaro ahau. Kei hea ahau? Anei nga matakite. Wē! Wē! Oh, ka taea e au te rongo i tana tangi. Āe. Te rite ki te tāne kāre anō kia whānaia. Ko te pū, ko te more, ko te wē, ko te aka, ko te rea. Kua kitea e au! A koe? Ko au kē! Me haere tāua. Ko te pū, ko te more, ko te wē, ko te aka. Ko te aka, ko te rea, ko te wao nui, ko te pō. Nono, ka taea ia te rongo e au. Te ahu nei kua tiko ia tana kope. Te haina hoki. Nono! Nono! Awhina mai ia! Oh, kia ora. Oh, kia ora. Oh, kia tae hoki o te pēpē. Ka kite. Tēnei mai. Kei te rongo au! Oh, oh. Kei te rongo au! Oh. Kei te rongo! Tūwherahia te kuaha. Ka pai. Aue! Te haina hoki! Te paia! Me mutu i konei! Me mutu, katia te kuaha! Katia te kuaha!